Nyowe nkaanye, eh Oha, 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 oh-oh Nyowe nkaanye, eh. Yes, nakugira na Dr. Shy n'ekirigye akashusho ka nyowe nkaanye w'amazina nibakweta sebo. Nibanyeta Nshamba Sharif. Nshamba Sharif. Sharif. Oryo no Sharif n'izina ry'ekisiramu. Ramutsya abasiramu boona omu Uganda. Abasiramu mwena mbaramusiza n'ekiramuso ekisingayo oburungi Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aho bagarukamu ki? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Yebare munonga kuramutsya abasiramu omu Uganda kandi still nyenda kubuuza. Nyine ebintu byangye bishatu. Nyine embwa, nyine akame na cabbage. Ijuka akame nikarya cabbage kandi embwa nekora ki? Nerya Nerya akame. akame. Nabikureetera aha iziba nakutsigaho na n'eryato ndikwenda obyambuse kimwe kimwe. Tinkwenda omu ryato eri hazamu ebintu bibiri omurundi gumwe. Kimwe kimwe. Tekyereza gye notwara kiiha oshembeyo na na kiiha. Iwe nk'iwe oine okutandika okungarukamu nyowe nkanye nimbanza eki ngaruzaho eki ngaruzaho eki. Nyowe nkanye Sharif nimbanza ntwara akame. Otwara akame. Nkasyayo. Obuseeri. Obuseeri. Obwo osigayo ki? Asigayo cabbage Kugira ngu embwa tekurya cabbage. Embwa tekurya cabbage. Mpotoka. Ngarurayo embwa. Otwara embwa kuri. Ohotoka. Tinkuhotokyera aho aho, ningaruka n'akame. Mpotoka ngarurayo cabbage. Akame okasiga okwo. Akame nkasiga okwo. Ngaruka ntwara akame konka byona mba nabisyayo gye. Iwe nkiwe? Nyowe nka nyowe. Iwe nkiwe nikwo wakitekyereza? Nyowe nka nyowe. Chapu chapu. Chapu chapu. Eky'ameru nikigira, omukazi ku akufeerwa iba aba ari ki? Aba ari enfaakazi. Kandi omushaija yafeerwa omukazi? Ekyo kyandema sha. Kyayanga. Kandi omu karimi kaitu kariya ak'ekijungu, nyowe nonkyengyese, nafeerwa omukyara wangye nimba ndi ki? Wafeerwa omukyara? Nimba ndi ki? Omu karimi kariya. Iwe omushaija? Kyandema Kandi ekyo. omukazi? Kyambuza. Ekyo kyakora ki? Kyandema. Sigaho Ekyo ka message nakyo- k'eminyeeto omu Uganda. Kabasigire ka message chapu chapu. Eminye- Kakubatungura. Eminyeeto yoona yadde Uganda egumire ebiro ebi Eh. kwonka kitabamaramu amaani basigare nibakora munonga. Batakashitama. Batakashitama ngu ahabw'okuba Omurimo tihariho yaguronda sente. gukanga erizooba. Na nyencakare agyezeho Gukanga. obe enkaito ekura Naye amara emyezi na mukaaga soreho gukanga. nabwo agumizemu. Azironga akyari omu nsi aronda omurimo. Akyari omu nsi Atakarinda okugumisiriza gavumenti atarimu kukora ki? kufeerwa. Atakarinda gavumenti ngu ebayambe. Kubanza kubayamba kandi bari Wasigara ori oha? Nsamba Sharif. Nsamba Sharif hanuya omugyezi ondiijo. Yes chapu gyebareko sebo. Yes sebo. Ensiba sebo. Ningi sebo. Webare kubeera smart. Kare mukama wange. Akarejo oine engyeri ei wakasharamu. Ndi musiraamu. Suna eine okubeerawo. Eh? Eh. Yebare munonga. Yes sebo. Hati wabire omusiraamu ningira baramutsya abasiraamu omu Uganda bari nibakureeba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aho niba baine okugarukamu ki? Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kandi omuntu yaafa, abasiraamu bakugira ngu omuntu yaafa nogamba ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oriya agarukamu ki? Kadara Allahu ta'ala. Ebigambo ebyo namugira ngu tuteere omu runyankore nitubaasa kuraara aho kyonka abasiraamu bo nibakora ki? Nibakikyenga ky'okumanyisa. Katonda aba ageze. Ruhanga ngu naaba yaakora ki? Aa ogwo turi runyankore. Ruhanga naaba yaasharaho. Tikwe? Eki Ruhanga yaasharaho naaba yaasharaho. Nikyo ekyo? Okwe chapu chapu twarugayo. Amaziina wagira ngu ori oha? Abdurashid Semanda. Abdurashid Semanda. Njagara kukubuuza, omukyara wamwe afiiribwa bbaawe, baba nibamweta oha? Yaafeerwa iba. Omu Runyankore naaba ari efaakazi. Kandi omushaija? Kyandema. Kandi omu karimi kariya ak'ekijungu niinyenda onkyengese, omukazi yaafeerwa iba naaba ari ki? Omu rujungu naaba she is lonely. Kandi omushaija yaafeerwa omukyara? He is lonely. Waakigaita? Ogwo omwana noobaasa kugaita ebintu byawe. Kandi ekya muheru nikigira, nyine embwa, nyine akame na cabbage, embwa, akame na cabbage. Naabireeta aha iziba naakuha eryato ngu obyambuse. Eryato amateeka nigagira ngu otakayambusa ebintu bibiri omurundi gumwe. Twara kimwe kimwe. Ansa n'omurundi gumwe, noobanza na ki oherukayo na naki? Hati omu kuteekateeka kwangye, nimbanza ntwara embwa. Hati Ogiteekayo obuseeri waaheza kugiteekayo? Ngitwarayo. Wagisigayo. Hati nkiiza ntwara kabegi. Kandi obu waatwa ansa yaagwiremu hati yaakurema. Hati obu waatwara embwa okasiga kabegi waagisiga na naki kabegi waakigira ki? Wakame. Akame kaakora ki? Akame kaarya ki? Kaabirya. Kaarya kabegi. Kabegi waashanga akame kaagiriire. Noyenda nkwongyere ansa? Nkwongyere chance endiijo eya muheru? Nyongyera chance. Naakuha chance ya muheru chapu chapu. Hati nimbanza ntwara wakame. Waagitwara obuseeri? Ngitwara eseeri. Waasiga embwa na ki? Na cabbage. Kugira ngu embwa tekurya cabbage. Webare munonga. Aha. Hati ki niiza Eh. ntware embwa. Aha. Eh? Wagisigayo. Ah. Kwonka nabwo neeza kurya wakame. Chap chap aho naho ansa ya bakari egi ansa ya bakari. Agandi sebo. Ndi aho sebo. Amazina banyeta Dr. Shai kandi iwe nibakweta oha? Nibanyeta Kakoza Idi. Kakoza Idi nokora Eh. murimo ki? Nyowe ninguza piki aha. Ninye bosi waaba boona. Niiwe okurira aba? Ninye ninye ndikubakurira boona. Webare munonga. Eh. Hati Kakoza Idi, niiwe ori omusiraamu ori omuki? Ndi omusiraamu. Ah, ekiti ekikuru noshusha ngu n'ey'abasiraamu bonka. Aa na n'abandi bariho. Boona bariho? Eh. Ramutsya abasiraamu baawe. Abasiraamu boona nibaramutsya omu kiramutsyo ekirikukirayo oburungi. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yego, hati ekyo waheza kubaramutsya abasiraamu niinyenda kubuuza nyine ebintu byangye bishatu. Eh. Nyine embwa, nyine akame, na cabbage. Eh. Nabikureetera aha iziba. Nahukana n'eryato. Eh. Amateeka nigagira otakatambuza ebintu bibiri omu ryato eryo. Yego sebo. Twara kimwe kimwe. Kwonka ijuka embwa neerya ki? Akame. Eh. Kandi akame nikarya ki? Cabbage. Twara kimwe kimwe. Chapu chapu. Eh, ngambira. Hati ekinkubanza kutwara, nimbanza ntware akame. Otware akame? Eh, nkateeka obuseeri. Wasiga embwa na cabbage hanu? Nasigaho embwa na cabbage. Kugira ngu embwa tekurya ki? Tekurya cabbage. Aha. Nagaruka, naaba ningaruka, wahurira, ningaruka na ningaruka n'akame ako, nyiza ntwara nyiza ntwara cabbage, Obusheri. nyiza ntwara cabbage. Osiga ki oku? Osiga embwa na ki? Nsigayo embwa. N'akame. Ah, kandi aho nibo byaza kwerya. Shapu shapu egyo ansa yakora ki? Ansa yayanga, ansa bagitiina. Ebibuuzo bigumire tibyorobi, tinkuza kubuuza buntu bworobi. Na n'omushomesa yanakuha ekizibu naine kukuha ekizibu kureeba ngu abaana nibakubaasa kukora ki? Bahika bamanye ngu n'abagyezi, tikwe? Hati omu baana boona ninga shi abakuru abu naashanga aha niinyenda obe niiwe waaba omugyezi kandi ayaakora ki? Ayaabasinga. Amaziina nibakweta oha? Twasiibwe Denis. Twasiibwe Denis. Twasiibwe Denis, nooruga nkahi? Ninduga ahari Nyakaijo Kicwamba. Nyakaijo Kicwamba. Nookora murimo ki? Nyowe ndi omushuubuzi. W'enki? W'ebyomire. Webare munonga. Naakugira nyine ebintu byangye bishatu. Nyine akame, nyine embwa, nyine na cabbage. Waabitunga gye? Akame, Embwa cabbage. na na cabbage. Akame, embwa na cabbage. Naakushanga aha iziba naakuheereza eryato naakugira twara kimwe kimwe, nyowe naagyenda naabikutsigira. Amateeka nigagira otakatwara ebintu bibiri omurundi gumwe. Omurundi gumwe. Nk'aba boda ku bakutwara abantu babiri. Yeah. Twara kimwe kimwe. Kimwe kimwe. Mpaka bihwireho. Eh. Ijuka embwa nerya ki? Akame. Nerya akame. Kandi akame nikarya ki? Cabbage. Cabbage. Watekyereza gye ansa ogiine omu mutwe? Tokugigarukamu nogigamba omurundi gumwe. Ngigamba omurundi gumwe tingarukamu gwa kabiri? Eh, shana nakuhereza. Waremwa nibwo okunshaba nkakuha ogwa kabiri. Eh. Ansa ogiine omu mutwe? Garukamu kakye turebe. Akame, embwa na na cabbage. Oine okubitwara kimwe kimwe omu Kimwe kimwe okabyambutsya. Eh, kimwe kimwe mpaka aha muheru. Eh. Nobanza na nikiha oshembeyo na nikiha? Hati. Chapu chapu. Eki ndikubanza, eh, nimbanza cabbage. Ogitwara? Banza ngitwara. Osigayo ki okwo? Barekire. Wasigayo embwa na naki? Ah, barekire. Nyakugarukamu. Hati niinye nkubuuze. Watwara cabbage noba wasigayo ki? Embwa na cabbage. Eki ndikubanza Wasigayo kutwara embwa na ki? nimbanza akame. Ah, banza ogarukyemu hati tugwe nombuzabuza. Eh, kare. Hati omu kubanza ansi yaawe yaaba etsigireyo ki? Ninza kubanza ntware akame. Kare kankwongyere chance Kare nimpa endiijo. chance, eh. Aha. Ninza kutwara akame. Watwara akame obuseeri? Mbanze nkambuse. Wasiga ki? Embwa na cabbage. Nsige embwa na cabbage. Yego. Ku ndaheza kugisiga, ntware ngyende nkahitsyeyo. Akame wakahitsyeyo? Nkahitsyeyo kuriya. Wakahikayo hati wagaruka. Nagaruka. Watwara ki? Ku ndaheze. Hati manya wagaruka watwara ki? Nagaruka hati aho. Hariho cabbage na nembwa watwara ki? Ninza kutwara cabbage. Watwara cabbage? Tikwe? Aha. Ngitwareyo. Yes. Ngaruka n'akame. Ogarukye n'akame cabbage Tikwe? ogisigyeyo. Eh. Cabbage ngisigyeyo. Eh. Akame ngaruke nkasiga akame ngaruke nkasiga. Yes. Nkwate embwa Eh. ngitware. Yes. Ngisigye kuriya hazeyo embwa Wasigayo na na cabbage. Then oyakire ki? Kuriya. Then ngaruka ogwa kashatu nyizire kwakira akamwe nka nansigire ogwa kashatu Karaha ndikukatwarayo. Ogwo omwana ku naabaasa oine omutwe guri shapu nanye naaza kugushara gube nk'ogwawe eriizooba ahabw'okuba ori shapu munonga wanshemeza munonga amazina nsiga ndi Dokita Shine nyowe ohereze ka message eminyeeto gya Uganda egitarenda kupakasa ogihereze ka message aho aho n'aho. Eminyeeto ya Uganda Ningikubiriza ninga shi ningyendeza okubaasa kufayo kukora ahabw'okuba okukora nikwo kubaho kurungi kwa nyenkyakare. Kandi ku nibagira ngu barinzire gavumenti ebayambe. Barinzire gavumenti n'amazima kubayamba kwonka neyamba orikweyamba ahabw'okuba tokaaha lifuti otari aha ruguuto. Mbwenu bagire ku baatandika. Yes. Barekye kugaya emirimo tikwe? Noteekwa kutandika okaza aha ruguuto then waaba noshaba lifuti, oshabe lifuti. Ramutsyaho abantu nka bashatu at least abakukushemeza. Abarikunshemeza. Abantu b'omutaano omu Uganda egi ab'okukunda munonga. Ab'omutaano? Ow'okubanza ninza kubanza ndamutsye mukoddomi wangye Rubeya. Owakabiri ndamutsye omuzaire abazaire bangye. Abakashatu ndamutsye banywani bangye boona abarikunkwataho ahabw'okuba nimbakunda. Yeah. Yebare munonga. Kampamye stage egi nakugisiburira aho abashina ndi aha stage y'abantu abakubanya ngu nibo bakukirayo amagyezi omu Uganda ninga shi omuri Mbarara nibo bakubanza abandi bakora ki bakakurata. Mwebare munonga emirimo egi mukora kandi mwebare kureeba ngu nimwebisaho kandi mwebare kuba smart. Ahi natambura egi niyo stage nashanga abantu bari smart aho naho. So ekyo nimukisiimire mukama. Amazina ndi Dokita Shai kandi puroguraamu n'Ekirigime buri Rwakataano shaaha ina n'ekicweka mpaka shaaha mukaaga ogw'ekiro otakarugaho akashushe n'aka nyowe nkaanye Dokita Shai kandi enyima aha kamera naanye n'omushaho mukuru akumanya nka Asaph mutahi wangye aha kamera namanywa nka Asaph Asaph webare kukora eby'omutaano munonga kandi na tiimu yangye y'Ekirigime nimbagira salute Denis Namanya Nad Jordan David Owakabi na n'abandi ba DJs kugeza omu Excel DJs na n'abandi mwebare kurara nimukora na nya program ekirigime nasigara ndi Dokita Shai mutakarugaho. Nyowe nkanye eh oha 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 oh oh nyowe nkanye.